كلنا عون الإله يا إله العالمين، كلنا عون الإله يا إله العالمين. ТӀаккха النقد العلمي, саго дискусси еш хилча, саго радд деш хилча, саго жоп луш хилча, научно, Ӏилманца дала деза жоп. والامتناع عن المجادلة المفضية إلى النزاع. ДӀа наха юкъе фитнат хургдолаш, наха юкъе къовсамаш оттаргдолаш дола хӀама дий, уж мо спораш йита еза. То есть пахашка къамаьл да-кх из, дий хьона. Из дита-дита, бокъонца научный къамаьл де деза. ДӀа цхьа доацаш дола хӀамаш тӀехьадеттаре, ца йоагӀаш йола сага, масала, сага ца йоагӀаш йола цӀи яккхаре. Масала, Дирар маьждиг. Дирар маьждигаш мишта оал? Бусалба нах чуухача маьждигех Дирар ала йиш йий? Молла, масала, цхьацца хьо раьза воацаш хӀама хилац цу нахагахь доаллаш, масала, цу маьждиге. Но тахан бусалба ба уж, Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш, бусалба нах чууха маьждиг Дирар. Дирар яхар зе деш дола маьждиг да. Из Дирар маьждиг АллахӀа яьккха цӀи я из, тхьовра мунафикъ нах даьхарча маьждигех. Дала йоах Къуръан чу: والذين اتخذوا مسجدا. Маьждиг шоаш лаьца нах. ضرارا, бусалба наха зе деш, وكفرا, керастал деш, وتفريقا بين المؤمنين, бусалба нах бекъа бекъаш, وإرصادا لمن حارب الله ورسوله, Даьлеи Даьла Элчанеи тӀом баь болча наха царна кӀийле еш, царна цунах логово еш, царна фусам еш. Иштта даь маьждиг да из. Мунафикъ нах бий, не просто дӀа вай оале вай лицемер, Ӏамалгахь харц лувш вола саг я. Иштта воацаш, дега чухь кераста болаш. Кераста болаш дега чухь. Просто иман гучадаьккха бола наха шоашта яь цхьа штаб-квартира хиннай-кх из, вай гӀазкхий баьтта аьлча тӀехьа, цар шоашта яь. Цунах аьннад из Дирар маьждиг. ТӀаккха Дирар маьждиг мишта оал бусалба нах чуухача маьждигех? Ай, ший тахан кхера везаций саг, дийша саг, Дала шийга из хаттар кхера везаций? ВаллахӀи, чӀоагӀа хӀама да, чӀоагӀа цӀи яций из ӀотӀайуллаш яр. ТӀаккха керастал тӀадехкар ма оалий, из деций керастал тӀадехкар сага? ТӀа са из да, шоллагӀдар, дий хьона, масала, йоах вай хӀанз. Хьона, масала, хьайна духьал цхьа доазол тӀехваьнна, цхьан дийша саго къамаьл даьд аьнна хьона хете, цунна духьал Ӏа жоп луш хилча, хӀанз дувцаш ма латтий вай ер. Хьо доазол тӀех ма вала, хьал нийса Ӏилми, научно жоп дала. Цо хьааьнна хӀама хьадоаладеш, хьал е хӀама харцахьа да, е хӀама из харцахьа хилар цунна далил, цунна хьужжат, цунна доказательство яр е аьнна, иштта хила деза луш дола жоп. ДӀалур хила деза, хьалур хила деза. А сага, масала, иблиса даӀват аьнна сага алар, из мишта да тӀаккха? Иблиса даӀват мишта да бусалба саго, бусалба саго дувцаш дола хӀама? Иблиса даӀват фуд вай массанена хов-кх, Даьлаца керастал дайтаре, укх лаьтта бухе бӀеха мел долаш дола хӀама хьадайтаре, Дала из иблис шийга доаккхача хана иблисо хьааьннад: «Я АллахӀ, — аьннад цо, — хьа возлена, сийлена дув бу аз, дий хьона, хьона нах духьал боахаргба аз, дукха долаш дола адам хьайна шукр деш, хьайна хам беш, Ӏайха яхар деш, дукха дола адам корадергма дац хьона. Сайна могаш дола, дий хьона, зе да, хьона духьал баха уж хьожаргба со, хьожаргда со», — аьннад цо. Из да иблиса даӀват. Мишта оал бусалба сага иблиса даӀват? Да, цхьацца хӀамах хьо раьза веце, масала. Из нийсхо яц. ХӀанз вай йийца нийсхо йий, нийсхо яц. Из научный радд яц. Даже, масала, цо хьааьннад аьнна, масала, йоах аз, хьона хете, тӀаккха хьо кхы а доагӀа, Ӏа цул хьааьнначул иттаза мугӀа Ӏа дӀааьлча, хьо мугӀа ва тӀаккха. Нагахь санна хьона из хете, хьайна доагӀаш, хьона, тхьовра аьлар вай, сага къамаьл дикача оагӀорахьа дӀадахьа деза. ТӀаккха сага цӀи йоахаш, дийша сага цӀи йоахаш из къамаьл дар, из дийша сага куц дац из, е нийсхо яц из, е научный саго еш йола джидал оалий цох, дискусси оалий цох, из яц из, из къовсам ба, бусалба наха юкъе фитнат юкъе чудожадеш дола къовсам ба, цунах лоравала веза саг. Наоборот, цхьаннегара, масала, цхьа хӀама аьннад аьнна хьона хете, из дӀакӀаьддергдолаш дола хӀама де хьажа веза саг. Цель бусалба сага, дийша сага цель хила йиш яц, нах, дий хьона, вӀашагӀоттабаь наха юкъе фитнат чудожаде. Цун цель хила еза бакъдолаш дола хӀама айде, из дукха наха мерзалургдолаш дола хӀама ала, цун дикагӀа, дий хьона, цун хьужжат хьайоалае, цун духьал долаш дола хӀама, цар шубхӀаташ дикагӀа, хозагӀа, Ӏилманца, научно дӀадохаде. Хьайгара, дий хьона, хоза пример хургйолаш дола хӀама мара наха дӀа ца хьокхар, иштта ва дийша саг, иштта хила веза. Нагахь санна хьа 100% хала вӀаштӀехьа ца доале, хьайна могача беса хала хьажа веза. Иштта вале, вот из ихлас долаш, искренне волаш дийша саг ва, дам наьха хьаькъалаш бе-бе да. АллахӀо кхел ергья къематдийнахьа. Бакъдар, харцдар къоастадар Даьла ва. Ну, тахан, масала, хьайна, Ӏайха леладер нийса хеташ, бакъ хеташ хьо вале, хьа Даьла духьа яле, хьа ихлас дале, хьа цунца хила езаш йола отношени, из цу хӀаман Ӏа га даккхаре, иштта хила дезаш да-кх. ВаллахӀи, цул тӀехьа дала йиш ма яц. Цул тӀехьа даьннар дийша сага куц ма дац.